hamwe nkavuga ni kuri none igihugu kigeze aho abantu batagishobora no kubona na gatoyi umuntu akakwereka ivyo ariko aragira ariko kanka kubibona kandi uri kurabibona mu maso yawe akakubwira ko atagukeneye atagushaka mu byo akora byose mugabo kanka kubibona ko ari byo ariko aragira rero Jesse nkekeranya na gatoyi ko mu myaka tugiye kubona kino kiringo kizokurikira ari kugabanya gose abo ba ex-FAB nabo bafata nkabo bari mu gisirikare bafite ingufu muri ico gisirikare ubuhinga buzokoreshwa ni bwinshi bumwe buraboneka nibijya cya gisirikare gishasha ariko bavuga cyitwa FRAD kuduza imbonera kure ukazuha ibigwanisho bakitwa force de réserve nukuvuga utera ugabanya equilibre y'ibiharuro biri mu nzego z'umutekano ufatiye kuri ico cyamoko rero kizogenda buke gutyo gushikaho batinda nabo nyene bakabagira uko bariko baragira iprona tendance ya nyuma mbona ndayishimiye afise yo yumva ikiza kugwana nabiwe nuko afise intumbero yo kwigizayo uko ashoboye kose abitwa ko bayoboka abo kenshi bita ngo nabo kwa nkuru nziza no kuvuga bacafata bari inyuma ya Bunyoni bacafata bitwa ko bari inyuma ya Ndikuriyo na ubu urabona ko umengo baragabura numva navuze nti dufashe nk'ubu nko muri ivy'iperereza urabona ko azana abantu bashasha akazana abasirikare mu iperereza abo yizigiye hanyuma baba polisi bagifatwa ko ari abo kwa nkuru nziza ari abo kwa Bunyoni ari bo babo bo kwandi kuri iyo agatera bagabanya muri ivyo bibanza kandi hanibutse ko harimwo n'irindi kosa rikomeye kuzana abasirikare gutwara nk'iperereza mu ntara kuko ubuzanye ko abasirikare bapfunga abasivile mu bisanzwe ico ni kintu cyari nko mu bizira kirazira ko umusirikare ari wapfunga abasivile bategerezwa amadosiye yabo kumvirizwa n'abasivile base abapolisi baremewe kuri ivyo hanyuma ahandi bikigwa n'abasivile nkabo mu masentare ariko kuzana abasirikare gutwara iperereza mu ntara bonyene barasanganywa iperereza rya gisirikare ni kubera ko umuntu ashobora gukenera abasirikare bazi no muri iryo perereza rikora ku bibazo by'abasivile kubera ikabazana kubera iki rero niyo ntambara iriho yuko agerageza gukora inzego ziwe akagerageza ko ashoboye kose kwigizayo abo yitabo kwa nkuru nziza bo kwa Bunyoni abo kwandi kuriyo ariko mu gwenge gwinshi nkuko yagiye bigira no kuri ivyo bindi byose nagiye ndavuga rero ugiye mu nzego zose ziza ico kiganza kiraboneka bariko baragwana hagati yabo ariko mu gwenge batabishize hejuru batabivuze nk'abasirikare babiri b'abapolisi babiri navuze mu iperereza umwe uca usanga ari uwandi kuriyo nk'uyu Venance Miburo avuga ati n'umugenzi wandi kuriyo nk'uwiwe nyene be n'uwo bita Gihahe bo mu Kirundo Venance n'umuntu wabo kandi bakiyamutwara mu ntara yo kwandi kuriyo muri Burunga hanyuma wa Salvatore Horihoze navuzemwo nawe nuwo ni inshuti cyangwa umwana wa Zeno Ndaruvukanye asanzwe ari muri ya Conseil des Sages du CNDD-FDD rero uca wumva ndayishimiye bagabuye ndayishimiye arazanya biwe abasirikare biwe babiri hariho n'uwo atwara iperereza Gitega nawe nyene ari umuntu wiwe uwamugumijeho hama Ndikuriyo na Zeno Ndaruvukanye barashoboye guplace abasi naho abandi bantu babiri iyo ngwano interne iri gutyo nahitavuze ntivugirwa hejuru ariko iriho no mu bindi bibanza usanga ari kunyenyurana bimeze gutyo ariko mu gwenge rwinshi Ego Alphonse Rugambara arangira ngo Pacifique aragize ati hariho icinyegeje inyuma anabisobanuye mwebwe muremeranya nawe mubona namwe ko hoba hari icinyegeje inyuma yabo ariko baragenwa canke ko kukirana ko muri CNDD-FDD urakoze nje sinovuga ko hari icinyegeje kuko urabisoma uzi uko ibintu bitunganywa muri politike ubona intumbero y'umuntu ari ku butegetsi urashobora kubona iyo ariko arajana politike yiwe kuko uba umaze kubona gutahura neza ishimikiro y'ivyiyumviro vyiwe nka
tuvuga idéologie exclusion et génocide kugira ngo ushike kuri génocide utangura kuri exclusion twarabibonye mu myaka ya mbere y'u Burundi mu byo dushikiriza turavuga ibibazo byabaye hagati y'abaporo nabo nyene Casablanca Moronvia niho hatanguye kuba ibibazo by'abahutu n'abatutsi mu Burundi bifashe iyo ntumbero no bahanga karorero mu matora yo muri 1965 ikintu cabaye imbarutso kwikeka ko hari ibintu byinyegeje mu matora yabaye muri 1955 nuko nko mu nama nshingamateka le bureau de l'assemblée no kuvuga bari bajeje kurongora inama nshingamateka yari abahutu gusa kandi yari iprona yatsinze byarabonetse rero yuko hariho intumbero muri ayo matora yari yafashwe mu kwiyamamaza n'ibindi ni nk'ibi byatanguye aha muri 2015 intumbero yarabonetse kuko no mu majambo bashize imbere kugwanya ijya movement yabaye 2015 barashizemo ivy'ubwoko hanini murazi yuko hagati ya 2005 2010 byasa nuko biriko biragabanuka ariko bariko novuga barakukinga bararaba ingene boshobora kubigushika ku ntumbero bari bashaka novuga kandi nuko abandi banyepolitike yindi migambwe je novuga ko yaraborohereje kuko ntiyatahuye hakiri kare iyo ntumbero n'ubu sindabona yuko hari benshi babitahura uko kubaka bashaka gushika ku ngingo zabo batunganije kuva kera ndabaye nk'akarorero mu makuru twaronse ku bijanye na les forces de défense de sécurité ibijanye n'umutekano kuri bose aho FDD yatangura kubaho 1994 1995 mu nyandiko basohora ikibazo cy'igisoda cyaragaruka cyane kandi baravuga neza igituma bashaka ko igisoda gihindurwa kuko cyari gihejeje kugira tentative de coup d'état assassinat de président Dadaye aho umuntu yovuga ati kumbure biratahuritse ariko importance umuntu ayishira kuri information yaronse barerekanye bavuga bati armée mono-ethnique tutsi okay bapropose 50-50 mu biganiro biyamiriza ibyo twari ko turagira ikajaga Kigobe n'ahandi bati badashizemwo ico kibazo cy'igisoda FDD ntizovyemera aho mu ntango yari 50-50 ariko byaragiye guhinduka mu minsi kurikira izo 50-50 zirahinduka zigera kuri 80-20 aho no kuvuga ko hagati yabo hariho ibyo Pacifique yari karavuga izo ngwano d'autres idéologiques ziba zihari naho nyene kuko haraho usanga abo twebwe mu nyigisho dutanga kuvuga les hutisans les tutsisans hariho bamusanga bari modéré abandi bari extrême des deux côtés ugasanga rero nk'abo bari batanguye 50-50 abandi kumure barakubise ku ndoka timora no ku muntu ati ibyo muri ko muragera nibigireka tuguze hejuru dushaka intumbero ishika kuri 80-20 ugacubona rero yuko hanini abo muri FDD batanguye abaje gufata ni novuga importance muri ligne politique ligne idéologique barabo muri paritotu ahanini kuko nizo zandi ziri intumbero zabo bumvirije Gahuture byashikiriza le citoyen umututsi ni citoyen
bo hasi akeneye kuba protege n'abahutu n'ibindi atari umusitwaye asanzwe. Ni naho n'ubu uhora wumva bavuga ati abenegihugu n'abanyagihugu bakabitandukanya. Iyo niyo ligne idéologique yabo kuva bagitangura gushinga igihugu ikaduga ikakura. Izo ntumbero rero nizo ziriko zirakogwa ubu. Alphonse Rugambarara ntabakiriyemwo hari ikibazo kihari uno munsi nibutse ko mwigeze kuba muri umushikiranganje imbere mwari kandi no mubishikira canke abahanuzi ba president nyakwigendera Major Pierre Buyoya. Icyo gihe ababizi CNDD-FDD ikigwana abatwara intara benshi barabasirikare kubera ko igihugu cyari mu ntambara. Uno munsi turavye babiri kuri abo batanu b'intara bagiye kurongora intara harimo umupolisi n'umusirikare. Ku bwanyu mutanga insiguro izihe mufatiye kuzo mwafatira ko icyo gihe ku ntwaro ya Buyoya? Uno munsi ni giki cyotuma hagenwa abasirikare kuja kuyobora intara? Naho nyene biroroshe gutahura kuko CNDD-FDD mu bimenye iri mu ntambara. Ibyo Pacifique ashikirije ni intambara yo kugira ngo bashike koko biharize igihugu bonyene. Yavuze Ndikuriyo arabivuga neza wewe umugambi wacu n'igihugu. Rero iyo ligne idéologique ni muyitahure iyo ariyo. Nta kintu gitangaje ushobora gukurikira uko bariko baravuga uko bariko barubaka. Ni ligne idéologique bariko barakurikira. Harashobora kuba gorane hagati yabo yuko iyo nomination uyu n'uyu kuko nabo nyine hagati yabo umwe arategura ati naje nzoteba nshikirwe mbo mukuru w'igihugu, ariko kubijanye n'intumbero ideologique ntaho batandukaniye. Barakubuye abo boba bari modere bakabashira iruhande. Ibyo nibiboneka nibyo bihari. Rero ntibidutangaze koko ko bashira imbere abasuda kuko baracyari mu ngwano. Udatahura yuko tukiri muri iyo ngwano nta ngwano azoshobora gukora kuko nivyo bihari. Bitangaje cyane. Ikindi no kongera ko cyane kuko mpora nshimikira cyane gutahura amategeko, kuko iyo ubonye leta ishizeho itegeko cyane ibwirizwa shingiro nusome neza urabe uko inzego zitunganye. Muri iri constitution yo muri 2018 nagerageje gukebura abajuriste, niraza ko bamwe batabibona neza. Hari mu bisanzwe muri une constitution démocratique inzego nkuru zitatu zirazwi: pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire. Zotegerezwa kuba zigenga, bagashiraho amategeko yerekana ingene zikorana. Turavye constitution ya 2005, l'exécutif et le législatif vyari bitandukanye. Ni naco gituma vyatumye bimwe navuga kare ya tegeko Nkurunziza yashaka guhindura itashoboye guhinduka. Ivyitwa minorité de blocage, umunyepolitike atayitahura ntaba ari karagira politique. Rero muri 2018 ibwirizwa shingiro ryarahindutse. Iryo bwirizwa shingiro rizana ubutegetsi bw'agacinyizo, ubutegetsi budashobora gutandukanya président, pouvoir exécutif na assemblée. Hariho article ivuga neza, l'article 202 mu ma relation hagati y'inama nshingamateka na n'umukuru w'igihugu. Iyo inama nshingamateka yatoye itegeko, iryo tegeko rigenda kwa president kugira ngo ari ratifia rishire ko umukono. Mu bisanzwe ntashobora kutarishira ku mukono kuko ayo mapouvoir yose arangana. Umwe yatowe n'abanyagihugu, abo muri assemblée, abadepite batowe n'abanyagihugu, baranganya rero ubutegetsi
vis-à-vis y'abanyagihugu. Icyo batanganya ni intumbero y'ibyo bategerezwa gukora inshingano zabo. Iyo yagize amakenga ararirungika muri pouvoir judiciaire, muri cour constitutionnelle. Ni mu ndabire yuko iri tegeko batoye ikurikije amategeko y'ibwirizwa shingiro. Bigarutse rero president ategerezwa kurisinya. Ariko iyo article 200 ivuga yuko iryo tegeko ryaje amaze iminsi 30 atarishize mu kumukono cyangwa atarirungitse muri cour constitutionnelle, bica rifutwa riba caduc. Nivyanditswe ngaha. Rero abagiye mu matora y'umushinga amateka kuri yo constitution bagiye kurya amafaranga gusa, nta kindi bagiye kugira. Bagiye gukomera amashi president kuko niwe wenyene afise mu minwe yiwe ibijanye n'amategeko yose. Ibi nukuri ndasabye yuko abanyepolitike babitahura, baba abari mu gihugu bavuga ngo bariko barakina politike, yaba abari hanze bariko bavuga ngo bariko barakina politike. Ndabasavye mutahure ibyabwirizwa shingiro byadusubije inyuma kwibwirizwa shingiro ryo kwibagaza. Amatwa nasumira n'abakonseye bo barayibagize ngo bava hamwe n'abagize yo kuri bagaza. Rero ibyo ni ibintu bikomeye muri politike gutahura rwose ingene ibintu bitunganywa, inzego cyane cyane zitunganywa, niba mutahura koko icyo ari cyo demokarasi y'ukuri. Aha n'ukuri ibyo nshimikira ko cyane ni ideology y'umugambi uri ku butegetsi ugamije hehe. Iyo ideology ikikwereka neza umwansi, la definition y'umwansi kuri bo ninde. Hari principe atatu utegerezwa gukurikiza. Principe d'identité. Principe d'identité yawo ni CNDD-FDD ubwa mbere, abahutu ubwa kabiri. Umugambwe abahutu nico gituma twe tubita rehutiza. Kandi abo bahutu sina bose uko bose ni bari muri CNDD-FDD. Urumva ko ahanini ni ikijanye n'umugambwe. Iyo ushaka rero kubarwanya uraba kuri umugambwe n'intumbero zayo kwikungira ubutegetsi. Icya kabiri nacyo ni amategeko ahari ameze gute, atunganijwe gute, uko niho ushobora kugira ingwano ya politike y'ukuri atari ingwano y'ibishobisho. Nivyo nagira nongere kubyo ukireje ko murakoze cyane. Ego nibutse bariko baradukurikira ko mu kanya dutandukira igice cya kabiri cya kino kiganiro, aho tuza kubaha ijambo abakeneye amajambo muraza mube muri kazanura. Alice araza kwibutsa ibijanye n'amategeko ngenderwa ko mbere twakene umugwi wa mbere. Ariko imbere yuko twakira abanywanyi bari ku murongo, Emmanuel Ndereyimana murumvise Alphonse Rugamba ari karasigura ibijanye na ideology cyangwa akaranga mutima ko mu mugambwe bafise n'ivyo bashaka gushika ko mukurikije n'ivyo Pacifique yasiguye. Niko biri canke hariho abashiramwo umwete kuruta abandi mbere bakagira n'ibitari byaratekanije mu mugambwe? Chiribe ndabona Emmanuel Ndereyimana yaramanutse ngira ngo arasubiye kuduhuga niyo ariko atwumva yo kugura akamikro kiwe akishura ikibazo sinzi ko yacumvise. Emmanuel Ndereyimana mwamwumvise ikibazo ca Gilbert? Tureke nico kibazo na benshi byo bavuze sinigeze ndavyumva, nagize ibibazo cyane bya network connection. Kumbure ngira hari kibazo cha internet afise Alice Hakizimana, sinzi ko ngira niba atwumva Ndereyimana ngira mwogerageza gusohoka mukongera mukinjira gushasha kugira ngo kumbure bikunde ko tubandanya twumvikana. Alice sinzi ko namwe muri ko muranyumva? Ego je ndabumva. Ikibazo ngira ngo ni kwa Emmanuel Ndereyimana ngira ngo turaza gusubira ku muronka gerageze gusubira kwinjira. Sinzi Gilbert niba wa unkundiye twobandanya tugaha ijambo abaza kutwumiza Emmanuel Ndereyimana azagugaruka kuri ico kibazo niyo twasubira kumutora.
ego imbere yuko duha ijambo abarikeneye ngira mwobanza mukibutsa amategeko ajanye no guhabwa ijambo muri kino kiganiro cya Fukode. Ego mejiberi amategeko ngenderwa ko si menshi ariko turifuza ko akurikizwa. Itegeko ya mbere ngenderwa ko nuko ikibazo uwifuza kubaza ikibazo yogerageza kubaza ikibazo kijanye n'ivyo turiko turaganira ko ikibazo turiko turaganira ko uwo munsi ntihagire ubaza ikibazo kidahuye n'ibyo turiko turavuga kugira ngo dushobore guha amahirwe benshi kugira ico bashikirije kuri ico kibazo c'uno munsi. Ubugira kabiri twifuza ko ufashe ijambo yotumbereza neza akabazo kiwe kumutumire agomba kukabaza kugira ngo vyorohe abatumire bashobore kwishura borohewe. Ubugira gatatu twifuza ko ibyo tuza guhanahana ibibazo intererano vyotangwa mu bugwa neza kandi mu mvugo nziza yubashe abandi abatumire n'abariko batwumviriza bose kugira ngo dushobore kuganira mu mahoro. Ego Kumbura ngira umuntu yokongera ko yuko bubahiriza n'umwanya ivyo gutarira canke gusubiramo ivyo abandi bavuze bo bireka kugira ngo duha amahirwe menshi abaza kushaka kuba bafise ijambo. Sinzi ngira Alice urashobora kwakira umugwi wa mbere. Ego umugwi wa mbere two kwakira hariho umunywanyi atanga gusaba ijambo nuwo mbona yitwa Mompeyivama niyo bari kwatwumva yo kugura kamiko kiwe. Ndere Imana nagarutse sinzi ko munyumva. Turabumva Emmanuel sinzi kubu akabazo mwari mufise katorewe inyishu ariko no ndabona asuye kugenda Ndeyimana ngira arabandanya agaruka ngira imbere yuko kumure ko tuza kumuronka neza ngira mwari muvuze uwitwa Mompey sinzi ugira kabiri ngira twofata batatu bambere niwe yotangura aca kwirikirwa n'uwitwa Muteramyi. Mompeiva mari mwamutwumva mukura mikro yanyu mukabaza ikibazo canyu canke mugaterera intererano yanyu sinzi ko muriko muratwumva. Niyo batari hafi Muteramyi yoba arabaza ikibazo ciwe nta kintu na kimwe numva mugano ko Gilbert yabajije ikibazo ibibazo reka jambo reka bazwe ubwo nze kumbuza nyuma. Ego oya nimba bikunda kumbure ngira akabazo naye nababajije mwokishura mu kurindira yuko tuca twakira abanywanyi kugira ngo ntitubanigane ijambo muri umutumire ariko nimba mutaratora inyishu y'ikibazo mufise ngira turasubira kubakira. Sinzi Muteramyi nimba muri ko muratwumva Alice yabahaye ijambo. Allo Oui mwiriwe. Ego mbega iminota ningahe munyibutse? Ni 3 reka ngerageza sindayirenze. Murakoze cyane ndabashimiye Gilbert kuba mu mpaye ijambo na Alice. Ndashimiye abatumire bagerageje kudusigurira ibijanye n'ibi bintu by'igenwa ry'abategetsi kugira ngo bashobore gukontrola ubutegetsi gushobora kugumya ubutegetsi mu ntoki maze bavanure ngira ko no bivuga bavanure ni narusha. Nagomba kubaza ikibazo ca mbere nagira ndakibaze umushinga ntahe yagiye Arusha Rugambarara Dr Rugambarara yasiguye neza gose ibijanye ni constitution ibijanye n'ubwizo shingiro ririho. Mbega iyo tugiye kuraba ibi bijanye na Arusha bya exclusion turabona neza yuko ibijanye n'ubwoko byarimwo nta na rimwe abari Arusha ntibigeze biyumvira yuko ico cyonyine kidakwiye mugabo bashobora kuvuga bati kwitwa kuri umututsi ntibikwiye kugira ngo userukire community y'abatutsi cyangwa y'abandi peu importe kugira ngo bashireho ejo niyo haza ubundi butegetsi bushobora gukura ubu ndavyizeye ntihazosubire kuba amayerere kuko umuntu acatora nk'abandi w'Imana canke nk'abandi akavuga ngo baserukiye abandi ugaca usanga ahubwo baje kurwanya baje baserukira. Ico ni kibazo mbajije ntuzenya Rugambarara ndazi ko ashobora kugira umwihwezo akagira ico bivuze ko hanyuma nagira mbaze uwundi munyepolitike wo muri Kofora Arusha Emmanuel Ndereyimana mbega vy'ukuri mubona turavye ibwirizwa shingiro ririho ryonyene rigumyeho
naho bogerageza gukurikiza n'amategeko kuko turazi ko bahora bana ibwirizwa shingiro banarirenga cyangwa bakariho nyanga ubona ari igihugu kitoba gikumiriwe bambe ibwirizwa shingiro ritokumira abandi ubwo inyishu si yo gusubiramwo byose completement kugira ngo igihugu gisubire abantu basubire kurondera iyindi constitution abantu bumvikanyemo. Ikibazo cya gatatu ngenda kibaze Pacifique, hariho ibintu bimaze iminsi biriho nabonye bamaze iminsi bacisha ku mbuga ngurukana bumenyi bijanye na dialogue politique, aho bamwe daire sinzi kwa oya si dialogue politique sinzi ngene bavyise, aho umukuru w'igihugu atumira bashatse namubonye yicaye bariko baramubaza ibibazo, aho byanabonetse yuko nk'abarufitiri bavuze nyene ukumva ko bavuze na ibintu by'inkoramutima. Biraboneka nuko nantuze nyamaze iminsi agirisha ama conference de presse uyu Parsem iki kintu arakivuga ikintu kijanye na exclusion, ikintu kijanye na inclusion, ikintu kijanye na ntuze ya climat politique. Ibi byo ku nibaza ko ntaraja hirya yasuje mbe none muri ko muraraba mubona umugabo wanavuze cyane yuko kenshi acagira le contraire y'ivyo yavuze. Mbega none mubona eske si politique ya amizera galeri kugira ngo atange raporo avuge ko yumvirije abantu, ubwo bijya bintu bishira mu maraporo yo kugira ngo bavuge ngo baragize amelioration muri ibi by'intwaro, ubwo baravyumviriza by'ukuri? Hari ikintu na kimwe mu makuru mutohoza yuko societe civile yogiye kumvirizwa haba mu gihugu nayo twe abari hanze bo babita basi b'igihugu abitwa yuko bariko baravuga? Mubona by'ukuri societe civile mu bijanye na exclusion ishobora kumvirizwa cyangwa ni bya bindi bavuga yuko bariko baragerageza kugira ngo basamaza abantu hanyuma nabo kwiyumvira bakuraho bakoresheje umuheto? Iyo ni indi suje ntibazosubire kuvyiyumvira. Icyanyuma ndakibaza mwese, murabona yuko hariho ubundi buryo bw'uko hoba intwaro idakumira igarukana ubutegetsi igarukana esprit d'arusha murabona iriho ibakoresheje zijanzira twara tuzi zijanye n'amatora? Ivyo ndabibajije mwese umwe wese aragira icyo bivuze ko hariho. Murakoze cyane muteramyi. Ego ngira ari simunyemereye two kwakira n'abandi, hari uwo mbona yitwa Andris hanyuma atakwikirwa n'uwitwa Joshua Anise nibo bamaze gusaba amagambo. Idris Pavlov niye batwumva. Murakoze, sinzi ko munyumva. Ego turabumva. Ego ndaramukije abatumire, ndaramukije n'abo duteramanye. Akantu ka mbere sinzi ko novuga ko ari ikibazo canke ari intererano, ngira ngo uza kumva ari ikibazo yonyishura. Ikintu ca mbere nashaka kuvuga, umukuru w'igihugu yaravuze ubushize ati hari ukuntu tugiye kuza turagena abo dushira mu mabanga. Yaravuze ibintu bitatu bazoraba, mugabo reka mfate nka kimwe. Yavuze ibintu biri abstrait, ni nkuko umuntu yovuga ngo abantu bazoza baraza murantunga, abantu bazoza barinjira ngaha mu rugo rwanje, ubu mvuze ko ari abantu bazoba ari abantu b'umutima mwiza. Urumva ico kintu kiragoye uko vy'ukuri wogisigurira umuntu. Ucuza urinjiza bushatse, mugabo uvuze uti hazinjira abantu bagufi gusa, ivyo twobimenya. Rero nari nshatse kuvuga iki? Umukuru w'igihugu yaravuze ngo bazoraba ngo abantu bakunda igihugu. Ubu rero muntu uzenya mu mpararo ihari ubu biragoye cyane kumenya ngo bavuze umuntu akunda igihugu baba bashatse kuvuga iki, cyane ko dufise Uburundi ubu usanga bufata abantu nka Magi, abantu nk'uyu mushinga ntaye Pacifique n'abandi usanga ataco bagirizwa, ugasanga babita abansi b'igihugu, ugasanga bitwa abantu barondegwa. Mugabo ku rundi ruhande ugasanga dufise abantu byitwa ko bakunda igihugu, abicanyi karuhariwe nk'uyu muntu yahora atwari urwaruka rw'imbonera kuri Muyinga, n'abantu basanzwe bazwi mu kumara abantu, abo rero bakitwa ba honorable. Urumva tugiye muri iyo nzira y'uko umukuru w'igihugu canke abamufasha azoza bagira gutya batuye arakunda igihugu, uyu ntaca akunda,
jewe nabigereranyije nuko umuntu yogira uti iwanje hazoza harinjira abantu batagatifu wowe ukamenya ingene ubigira nuko mugabo ku vy'ukuri twari dukwiriye igihugu gifise amategeko binjanye ku kantu ka kabiri mugabo ico no mwibutsa canke no kwibutsa n'abandi bari kumwe bariko baratera burira umusozi bizobagora kumanuka kuko burya igihugu si icana mugani wa yananga kandi igihugu sigwiwe turiko turatera tuja ahantu usanga igihugu umenga nice kagwi canke nice abakiye bandi umenga babayeho ara merci y'abandi kandi rero ka kabiri jewe ni nk'impanuro nagomba guhanura barundi bene wacu ibi bintu vy'amoko nta muntu yovuga ngo nta bahutu babaho nta batutsi babaho mugabo ku vy'ukuri ntabwo dukwiye kubipfa kuko ntaco bivuze nico gituma ababangushi bose ubona baza bigira abategetsi kenshi babidugira ko nta kindi kiyago bafise uti gituma ndabivuze ko dukwiye kubivavanura n'igiki mu kwezi guheze turi duteramye nk'uku narabajije umushinga ntaye Patrick indi sindagibuka atwara Fodebu namwajije ibibazo bitandukanye mugabo namwajije nti kimwe nti mu 1993 kw'igisirikare cizizi inzego nka zose z'igihugu cabakoze ko ntabwo babibateye ko musubiye kuja mu matora mu gihe dufise igihugu kiriko kiratera cizizirwa n'intwaro y'igisirikare aho usanga mu bintu bitoyi nko kuba deje wa Sosumo n'ibindi donc usanga bibiterera byinjizwamo abasirikare abakoloneli abagenero n'ibiki yarambariye ngo ivyo ntaco bivuze ngo kuko ngo ivyo mu 1993 ngo ubu ntibisa n'ivyo ndamubarira ntikereka gusa niba vyo babitandukaniye ko abo mu 1993 bavugwa ko ari gisirikare ciganziwe n'abatutsi ubu naho kikaba ciganziwe n'abahutu sinzi ko rero igisirikare igihugu kiyobowe n'igisirikare ciganziwe n'abatutsi ari vyo bibi mugabo kiyobowe n'abahutu vyovyo bikaba nkaho umenga twobisigiririza ibi bintu rero ejo bundi nongeye kumubona agira ati turumva vyanse amatora vyanse ngene bigira sinzi ko monyemerera nka sozera ego musozere mu gusozera rero nagira mvuge mu bisanzwe uburundi si umutsima abantu bahurira ko umwe wese agacikana ivyo ashoboye benshi bagiye bagira gutya akagenda ati jewe ko nironkeye ubushinga amateka ntaco muzonyumvana ko nironkeye ubumere doravire ntaco muzonyumvana nimuze tugwanira igihugu kigira amategeko akomeye igihugu kigira ku mategeko nico conyene kizodukiza kuko haba abahutu haba abatutsi nta muntu n'umwe aserukira uwundi mugabo tugize igihugu kigira kiti nta mupolisi ahagarika umuntu ativuze uwo ari we niyamujanye ivyo bintu bizofasha n'umunyagihugu muto kuruta uko wovuga ngo abatutsi turaganje canke abahutu turaganje urakoze cyane Indris ngira Alice munyemereye two kwakira no Joshua hanyuma tugasubiza ijambo abatumire imbere yuko twakira umugwi wa kabiri w'ibibazo Egome Joshua niba ariko atwumva ashaka kugura micro akabaza kibazo ciwe ndabaramukije nimba munyumva namwe mu Ego turabumva murakoze nshimire Fokode kuri iki kiganiro ciza yatunganije kandi mu bikorwa byayo yamibikora jewe nari kugira ikibazo mbaza ariko mu ntonge simbona ubunyene wocishura kuko igihugu turimwo mwese ico duhuriyeko nuko tutemeranya uburongozi gifise ariko ikintera ibibazo jewe ni uko bega twebwe tuvuga yuko tutarongowe neza kandi biraboneka byinshi bega twebwe turi organize atermanireke twoba dufise de façon stricte pièce de rechange kuko CNDD-FDD nikore ivyishoboye kandi uburenganzira bufise bwose hariho ariko aravuga ivy'amategeko ari tayesir mezir
ivyo ni ibintu ni processus yaje tubona depuis 2005 turazi l'idéologie turazi l'orhétorique yabo turazi amarinye yabo bakoreramo mugabo ikintangaza nuko nous qui sommes opposés à ça nous ne sommes pas organisés de telle manière dushobora guproposa à l'unanimité notre logique nshatse kuvuga iki mu gihe cyose natwe tutararonka umuntu twovuga tuti natwe uyu muntu canke aba bantu minimum 10 turabatondekesheje turabona yuko aribo twotuma kudukosorera bijya bintu byapfuye muri kijya gihugu gushika ubu nta bari ariko uno munsi ntituriho turavuga kuboza basubirira mu gihugu tuko turavuga ahubwo kubagenywe mu mabanga hari cyo ubakema hari ziribe gatoya kubwiwanje jewe kubwiwanje kuvuga yuko umusuma yibye nta nkuru irimwo kuko ndazi yuko cakora rukwiba ahubwo ni je mfise ikibazo kumva umenga mvuze ko umusuma yibye kandi mbizi ko ari umusuma kabivuga nk'uko umenga ni gitangaza mu bisanzwe ni giki do prise twari tubiteze ko mu bisanzwe nta kiriho parce que leur expérience bihe setiwe depuis 10 ans 20 ans c'est leur carrière mushaka ubunyene bace bahindura ngo nikora bashitse ku gihugu no le problème c'est nous est-ce que nous pouvons nous organiser neza natwe tukavuga iyo uvuze twebwe mugomba kuvuga mwebwe bande twebwe turiko turavuga yuko bitariko bigenda neza nko kumenga nta na kimwe dushoboye rega nous sommes des citoyens et l'organisation du pays ça revient aux citoyens ni twebwe dutegerezwa kwiga ubwenge bwose bw'ukungene ico twifuza tugishikira sino nta bazokiduha mu minwe jewe vraiment ubu ico mparanira no kuvuga est-ce que turafise abantu des individus dushobora gushiramo iyo confiance ku buryo hamwe twobizera par tous les moyens zishoboka kuko ubu aho tugeze on limite par les moyens pour sauver son pays. Ngira abatumire baraza kugerageza kukwishura harimo abanyepolitike ngira baraza kukwishura kukabaza. Gerageje gukonkriwa ni mu umuntu wese ari contre ibiriko biraba muri iki gihugu ni muze dutangure twige tuti mbega turafise pièce de rechange iri nécessaire twizeye yuko itokora nk'ibi kuko depuis l'indépendance donc depuis la chute de la monarchie on a remplacé les individus mais on n'a pas remplacé le régime de gouvernement turacari muri style ya kumbure ngira Joshua ikibazo mufise cyumvikanye munyemereye Joshua sinzi ko muri ko muranyumva ndumva amajwi yanyu ari karagenda ngira ikibazo cya Joshua cyumvikanye sinzi ari tunyemereye muri ko muranyumva Joshua yego nako ndavuga nti muri ko murisubiramwo ikibazo mwavuze twacyumvise ngira abatumire baraza kubishura yego murakoze namwe Alice mu nkondiye ngira twoha ijambo abatumire sinzi uwo mugomba kwatangura kwishura Joshua mugerageze kugara kamiko kugira ngo abatumire bashobore kwishura yego abatumire botangura kwishura nibaza ko twotangura kuri jambo Pacifique nazo kishura tubazo yabajijwe hanyuma turaza kuri jambo Alphonse Rugamba rakurikire hanyuma Nderimana zishakurikire Pacifique nazo murakoze yego ndabumva akabazo ka mbere nakabagizwe na Muterami aho yagize ati hariho aya manama ndayishimiye amazi imisi akora akagira abantu batandukanye atumira aragira ati yarumvise nka Rusiri wo muri Oricom arumva Faustin Ndikumana wo muri Parsem bagaruka kuri kino kibazo cikumira ca exclusion akagira ati none bijya biganiro mukuru w'igihugu atunganya byo bigamije kumviriza nyene ingene hoboneka inyishu canke intumbero kwa rukerekana gusa ko yahuye n'abantu iki nukuri ntawo kwirirwa aranacenda ko bagite ku mwanya ndazi ko namuteramiye akitubagije akibona ikibazo nyamukuru ni kimwe Alphonse Rugamba yamaze kuvuga ati ideologie intumbero inama arazikoresha ariko intumbero we arayizi kuva ku ntango navuze ni biraboneka neza intumbero afise
imigwi akeneye gukumira no kwikurako iraboneka, ivyo akina byose bindi asinziriza gira gute, intumbero yiwe iraboneka. Je nabonye ahubwo ari nawe atanahindura. Turakunda kuvuga ngo bavuga amajambo akivuguruza, ivyo biba mu ntumbero yo kusinziriza gusa abantu, ariko ku kijanye n'intumbero yiwe ndayishimiye ntahindura. Kuva mu ntango umukurikiye neza uko ariko aragenda ntarigera akata ku ntumbero afise. Urabona urugeri yagiye arakoresha, urabona amajambo yagiye arakoresha, urabona ingene aza agatwenza akaba umukomedien, ariko intumbero afise ntihinduka, aguma ku murongo umwe kuva mu ntango gushika ubu niko akimeze. Ahandi ushobora kubonera ko ari uko nuko no muri izo nama abantu baravuga akabareka bakavuga, ariko w'icyaheza agakuramwo muri conclusion yiwe ntaho kiba gihuriye n'ibyo abantu bamubariye. Nk'iyo nama, iyi nama turiko turavuga y'ibyavuye mu matora, ukuntu wewe ukuntu yabirangije ivyo yahereje ko ntaho vyari bihuriye n'amajambo akomeye cyane kandi y'agaciro gahambaye mu gihugu yari yahavugiwe. Byose yabigize, yasubiye kubigira nyine nk'ibyo gutwenza, ariko ntiyavuga ati numvise ko hari ikibazo kinaka nzogikorerako, numvise kino kibazo kinaka nzogikorerako, ntabyo yavuze. Yarabigize ibyo gutwenza arangiza inama. Mukiri ngaho Pacifique, mukiri ngaho nyene Pacifique, kenazwe twarabonye baserukiye ndayishimiye bariko baravyumviriza. Ku bwanyu ni kubera iki babumvirije hanyuma ntihagira icyo babivugako? Nico nyene mejeje kuvuga, ndavuga inama abo intumbero we ntibimuhindura. Waza avuga ati twebwe twarafashe intumbero nuko ubutegetsi bugiye ko bwa CNDD-FDD gusa. Bari ko arimubwira womengo arimubwira atabizi, aho numviriza kagira uti mbega abo bibagije ko kujya kuntu abantu bagenda gutora bagasanga hari abamaze kubatorera, bagasanga hari ubakurikira hari iyo batorera, kujya kuntu byose vyubatse. Arabona miyatabizi bibaza ko aho byateguriwe atarimo, bibaza ko umugambi wo kwibaya amatora wose atarawuzi. Ibyahereye kuko amatora twayivuze kenshi mu biganiro twakoze, kugira amatora yibwe n'umurongo muremure uhera ku mategeko agenga ayo matora. None ko amategeko agenga amatora nyene yateguye gukumira nk'abantu ngo ntibayitabe, ayo mategeko akaba yashyizwe ku mukono na Ndayishimiye. Ari umuntu yumvira ko ubusonga amatora bwakoze Ndayishimiye atarimwo, ku buryo woja kumusaba ngo urumva president narabonye aha muri iyi biro, narabonye muri iriya biro, nkuko womengo sico yashaka, sico yashaka. Urabye ingene yagenye umugwi uza guhagararira amatora, ukabona umugwi bawuhaye gufukira ibyaha byose bikomeye berekeye, ukabona uwo muntu akiyagirwa umu arbitre, akiyagirwa uja guhagararira amatora. Hari ikindi woba witeze kiretse ko aza kwiba, ukaraba uti muri cour constitutionnelle uzoza guca urubanza ninde umwe yahoze wundi ari procureur general de la République, nawe nyene yakoze nk'ivyo Valentin Bagorikunda. Uwo murongo wose uvuye kwande, uriwe nande, uza kwitwara kwande, ukaje kubaza Ndayishimiye ngo heraba ngaha bangize uku, ngo heraba ngaha ntibankiriye urubanza. Sivyo yari yateguye kuva imbere. No kuvuga rero nico ndiko ndavuga, Ndayishimiye umurongo wiwe ntuhinduka, awugumako ivyo bamubwira byose ntacyo biba bivuze. Arashobora gusa gukoresha imvugo zisinziriza, zitwenza abantu bakiyumvira ngo nkekari kigiye kuba nka wa musirikare, ariko ndavuga wa musirikare avuga ati nkeye kuboho agiye kugena abantu nyabantu, nuko ntazohindura. Niho rero yaciye tubaza akabazo kagoye cyane,
nawe yagize ati je sinzi ko hari n'uwundi agahaye ati buriya hoba hariho inzira yindi isigaye yuko ibyo bintu bihinduka umuntu yokwibaza ko bizoca mu matora. Aha naho nyene iki ukuntu nkunze kucishura naho nyene ntitugiye kuja kuri hakursi, tugiye kuja kuri hakursi. Inzira zingana ibintu bihinduka zamari nyinshi, uyize amadiktature yose yabaye mu isi ingena asenyuka, iriza kuyasenyura usanga ni kimwe cyo abarundi bavuga ngo imiti ikora ikoranye. Hari uruhara rw'umwe wese muri twese wumva ko bino bintu bitari byo, icyo afise ashobora gukora, hanyuma byose bikajanisha hamwe iyo ntwaro itugira gutyo izotinda igahera. Uwovuga ati umuti n'umwe gusa ni ugufata inkoho tugende kurasa, ni igiki kitubwira ko dufashe inkoho tukaja kurasa bukeye tutazana indi ntwaro imeze nka CNDD-FDD canke mbi kuyirusha? Ni igiki kitubwira ngo kubera ko twarashe gusa bukeye tuzoba dufise intwaro nziza ikiza igihugu? Ni igiki? Niho murangira nti uku kuganira hariho nk'ikintu Alphonse Rugambarara yatanguje nkunda cyane, yisangije mu banyapolitike b'u Burundi n'igihe yararongoye umugambwe inkinzo imbere y'uko bawumwaka, igihe yarawutwara yaracisangije wenyine mu banyapolitike dufise mu Burundi ikintu we yita education politique. Narumva bitubwira ingene mu mugambwe we afata ugwaruka rugize umugambwe wiwe akagwigisha politique, akagwigisha ivyumviro bitandukanye vyo mwisi, uruhara intwari zitandukanye zagiye zirakora. Numva mbona ingene bikora hajya mu itorero, naho tuba tutavugana burya umuntu wese tuba turiko turayibona icyo ariko arakora, nagomba ndamubwire ko genda bishima ivyo bintu. Hama kijya gifise uruhara rukomeye cyane, kuko nabo boja gufata ibigwanisho niba bataba bafise une véritable éducation politique, niba bataba bafise intumbero iboneka bashaka gushikana ko igihugu n'amaconviction ari forte, nta na kimwe kizobuza ko umuntu agenda akarasa CNDD-FDD akayikura bukeye tukavuga tuti ahubwo nkeka byagendeka kuri CNDD-FDD. Nta na kimwe cyo bibuza ko biba gutyo. Rero harahambaye iyi stade turiko, numvise ubundi ababaye kandi byumvikana avuga ati ntituri organize bikwiye. Iyi stade turiko irahambaye, yaha dufata umwanya tukavuga ku bibazo, tukabivuga tukabidomako, hanyuma hakabaho umwe wese buryo umuntu aricara akicara kumviriza akavuga ati none bijya bintu twame tuvuga byotora umuti gute, tworoha gute intwaro itazobimeze kujya. Aho haravamwo ejo abazokiza Burundi bakaduha ubundi Burundi. Jewe murambwira abantu nti ibiganiro twumva uyu munsi iyaba nkiri muto naronka naje ho ndabyumviririza nkuko biba byarakoze ubundi jewe aba yakoze ibisumbe byo nkurubu, kuko nta numwe yigeze nyigisha ibi bintu twebwe tuvuga uyu munsi. Rero ntimwibaze ngo kuno guta umwanya, uyu mwanya urakenewe, hanyuma uheze iyo nkono iri kwiratekwa ituvyarira indongozi nziza zejo zizafasha umwanya wo kwiyumvira. Gusa ico mpuriza ko n'uwavuze ati organisation irakenewe, ariko kandi ntihagire ubuta umwanya avuga ngo organisation izokorwa nande, ngo ndayiteze kumva organisation yakozwe na Pacifique na Rugambarara, uba wihenze. Organisation abagiye badukize no mu myaka yindi yaheze, abwa mbere bwa abakiri bato ngoma ndaba mu biganiro muzokuva ko ndabigaruka ko kenshi buryo bafise uruhara rukomeye cyane. Ama revolution yose yabaye, abakijije ibihugu ahantu hose, niga kuzosanga ivyo biriko birasabwa vyagiye gukorwa n'abantu b'imyaka 60. Ni hakuzosanga byakozwe n'abantu b'imyaka 70. Ni hakusanga niyo bageze muri 50 baba batanguye kuja kure. Uzosanga ugwaruka gwafashe umwanya rukiga ibindi ko ndavuga education politique, ariko runyarutsa kwitunganya, rimwe na rimwe rukaca runakwega bamwe bo hejuru bakabona ko babasize nabo nyene bakacaja ku murongo. Ni benshi turiko turavuga, baravuga nk'igihugu tufate nk'igihugu kiri hande yacu cy'u Rwanda, aho nabo babaye mu ngwana zidasanzwe mu myaka yahera. Muze murari imyaka ya mbere hari abanyapolitike bari bafise bagihunga, abanyapolitike bakoze ikorwa cyo kujyana gusa,
vyananira kumvikana nk'aba biwacu muce muraba bagiye gukiza igihugu mu nyuma mu za 87 bashinga FPR bakavamwe abatwara igihugu bakavamwe president bafise ubu n'abandi igihe bahunga bari bafite imyaka 3 yari generation ikurikira rero je ngo mashimika mwagwaruka nimusamare ngo mbega ngo nibanaka bateza guhura muri batanu kamusi cyumviro icare ico cyumviro mu gikorere ko mwubaka ikintu namwe mu baye 10 mu bikore hanyuma ico cyumviro gihambaye n'icamara gushika utwo tugwi duto twaragiye turabaho tuzoza guhuriza muri ca kintu gihambaye kizotinda gikiza igihugu twebwe tugishinga fokode twara abanyeshuri muri kaminuza nta numwe yaje kubitubwira ngo nimukore fokode woje kuraba barugambara rukamuhaza igihe yabihereye ivyo akora uza gusanga yarafise iyo myaka yanyu mwe mukiri bato ntimutu uwo mwanya kujya rugamba atamubwiye kujya jewe atawambwiye n'ubundi atamubwiye ntimusamare ngo mbega bari yabo hejuru bazofatana ryari mwebwe ni namwe mufashe umurongo n'abandi bose bazokurikira n'ukuri tureke kwama dutumwanya munini twita ku mwikomo tutukana tugira gute tube gusa mbega jewe ahondi nshoboye iki jewe nanaka dushoboye iki tugikore hanyuma ico kinini kize bisanga twitunganije muzoraba ko atari yo nzira idushikanaho igihugu gikira ego ngira Alphonse Rugambara nimba mwanditse utubazo ngira mwoheza mukishura namwe kutubazo mwabajijwe na Muteramyi. Ego murakoze cyane yabajije ikibazo kijanye n'ibya bijya by'amaproportion n'ibindi icyo no mbwira nuko nari nagerageje kubivuga kare hari intumbero y'abarundi kuva uburundi bwikuki byagiye muri idéologie d'exclusion uko yatanguriye kuri exclusion kandi iyo exclusion yatanguriye mu mugambwe watsinze ukwikukira ariwo iprona kandi utsinda mu ntumbero y'umugana wa Rudoviko Rwagasore n'abandi bamufasha yo kuvuga ati uburundi ntibuzoba nko mu Rwanda muri 1959 ariko ntibyabujije yuko kubera cyane cyane ibibanza byo muri politiki ingwano yari hagati y'amashinga amateka na leta kandi bari bamwe mu mugambi niho hatanguye ibyo gukumirana biraduga bizana amakudeta na 65 na 66 bizana n'ubwicanyi buhagaze kuri ico kibazo nyene cyo gukumira bifatiye ku ntumbero y'ubwoko ubwa mbere mwibuke yuko uko imyaka yagenda ariko no gukumira kongerekana mwarumvise ibijanye n'intara nazo nyene zaragiye mu bibazo abafunzwe baranacibwa urubanza rwo gupfa barahari ibyo byose bijanye na ideologie abo ba politike bo hambere bari bafise yo gukumira utanguye gukumira nta nkeka utegezo gushika no kuhonya bwoko ivyo niko bimeze muri histoire de l'humanité niko tubibona uko abize ikibazo ca genocide barashinze neza intambwe ico kibazo gikurikira kugira ngo gishikweko ubwa mbere na mbere no gukumira mu byumviro ugakumira no mu mibano muri ekonomi muri politike byose rero aho twashika aho yarusha ibintu byari byararenze inkombe kuko ubwicanyi bwari bwarabaye bwinshi tuvuga 22 69 93 aho hose n'ubwicanyi gusa ufatiye kuri ibyo rero nibi batangaze yuko ico kibazo cyo gukumira cyaje mu biganiro byarusha
byari bisanzwe kuko nizo ngorane abarundi bagiye. Iyo rero na kare nabivuze gukumira mu gisoza n'ibindi, yo nk'aba FDD bavuga ati armée monoethnique tous, niyo novuga cheval de bataille yabo yari hari. Ugiye mu vya administration n'ibindi naco kimwe barabivuga kuko tutabishanye ubu exclusion yari ihari, ifatiye ku bwoko, ifatiye ku ntara, ifatiye no ku miryango. Ivyo vyarahabaye n'ibintu tuzi cyane byabonetse kuko ama plainte y'abarundi yari ahagaze hanini kuri ivyo mu vya politiki. Ya ideologie ya mbere yo gushira hamwe abarundi ya Rwagasore yaribagiwe kuva kera. Nico gituma rero uko twagerageje kubitumbereza neza, twavuga tuti none ni gute twobivamo gute iki kibazo cye ubwoko kikahera kikagenda. Ajya makota nta handi byari bifite intumbero, kandi iyo kota novuga ko byatanguriye, intumbero yatanguriye kuri President Dadaye. Uwo President Dadaye leta yiwe ya mbere yagize 60-40, yavyanditse nk'uko twavyanditse Arusha, ariko ugiye kubiraba byaruko. Na President Buyoya yari yagize gouvernement d'unité nationale 50-50. Nukuvuga ko babonye ko hari ikibazo cyo gukumira, botegerezwa gutorera inyishu de façon progressive. Ariko iyo evolution ntiyashobotse uko haciye haza intambara kuva muri 1993 gushika muri 2003. Ico kibazo kica kirakomera noneho kurusha, kuko ubwicanyi bwarabaye bwinshi, bwicanyi bisiho nyabwoko n'ibindi. Rero kugira ngo dushobore kubivamo, twavuze tuti tugire programme ya mbere nuko muri administration, muri politique abantu bosubira gukorana, ntihabe imigambo yitirirwa ubwoko, ntihabe igisoda cyitirirwa ubwoko cyangwa intara. Tugerageze ko mu ntango abantu babona ko basubiye kuja hamwe, ariko vyategezwe gukurikiranwa na education à la réconciliation. Ico rero nico hanini cyabuze kugira ngo koko biherekeze uko abantu babona inzego uko zari ziri. Ama revendication ya monoethnisme n'ibindi akaba yahavuye, ariko ntivyashobotse. Kubera iki? Kubera bari bafise iyantumbero twame tuvuga ideologique yo gukomeza bakumira, yarabandanije ingwano yayo. Biragoye rero ko ushaka gutorera inyishu nyayo utova muri izo arithmetique twagize twibaza yuko hazoba inyunganiro yo kwigisha ivyiyumviro bishasha yuko turi abarundi tegezwe kugomba dukorera hamwe. Twari twatanze n'imyaka 10 yo kugira ngo tugire evaluation yo kuraba koko ico kibazo ca towiyisho, ariko ntivyabaye kuko nababwiye ingwano yarakomeje. Ubu rero ivyo ibisigaye gukora ni kubera iki tutosubira ku ntango y'iyo ntumbero ya programme. Iyo ntumbero ya programme tugashyiramo rero no kwigisha gusubiza hamwe muri programme murovije nabijya bya severe, tukavuga na kahise ku Burundi, tutavuga kumwe n'ibindi byinshi byari bihari. Ivyo byose bikagaruka koko abarundi bagasubira kuyaga, bayaga igihugu cyabo, ingene bobana mu mahoro. Nkuko nama ndabivuga, nta murundi abumwasi wanje, oya, kuko bitebuke dutegerezwa kubana, kuko nta kindi gihugu umuntu aba afise
ntayo mavukiro wagize utegerezwa kuba ngaho. Abo rero bari muri izo zira zo gukumira gushika naho haba ihonyabwoko, oya baba bakwiye gutahura yuko bitebuke tuzotegerezwa kubana. Rero ngaruke ku kibazo uyu Joshua yari yabajije, kandi Pacifique ndamushimiye yavyishuye neza. Nta yindi nzira ihari atari uko dufata intumbero ya politike, une ligne idéologique irwanya ligne idéologique yo gukumira, ligne idéologique yo guhonya. Nta yindi ntumbero. Nayiyo rero Rwagasore yari yayitumbereje neza. Abamuhemukiye ni benshi, nibaza ko twese turimo mu Barundi, kuko biratangaje ko uno munsi muvuga exclusion, mutogaruka ku ntwaro z'igisoda zari zihari, nazo nyene zakoze exclusion, ngo mpejeje kubivuga ku ntumbero zose. Ushaka gukiza Burundi, gira critique ku ntwaro zose zameze hano, usanga ahanini ari cyo kigo. Naho bamwe bavuga ati turavye nk'ivya corruption cyangwa turavye nko kwica, intwaro za mbere zakoresha ikiyiko, abandi bakoresha igipawa cyangwa terpilare nombas. Ni itandukaniro rya degré d'exclusion, ariko l'idéologie d'exclusion irahari. Pour quelques raisons. Mwibaza yuko ababigira no kugira bihora abandi canke ababigira hari izindi siguro ziriho muravye mufatiye kuri ako kahise mwatondaguye uno munsi. Abo babigira byakozwe n'intwaro mwagiye muratondagura, n'abandi barabibandanije. Ku bwanyu umuzi w'ikibazo uri hehe? Umuzi w'ikibazo ni ikiganiro uza kugira tout à l'heure, ariko ntushobora gutanga intangamarara ngaha. Umuzi w'ikibazo aho idéologie d'exclusion et de génocide yatanguriye, igitabo ca Nicolas Mayugi carabisikuye neza. Hari ibindi bitabo twifashishije kugira ngo dutahure na twebwe iyo nzira uko yaje, kuko ntushobora gukiza indwara utayirabiye mu mizi yatanguriye. Kuko utanguriye kuvuga ubwicanyi gusa, ntuza gutora inyishu nyayo. Genda mu mizi yayo, la pensée yatanguriye. Iyo pensée rero yatanguriye muri colonisation. La politique ya divide et impera. Abakoloni bashaka kuguma ku butegetsi, naho ntushobora kuguma ku butegetsi utagabuyemo babiri, gushika naho uvuga ati byaranditswe neza ati abo bantu nibaze bigere biyumvira kuja hamwe kugira ngo batwirukane. Tugira rero amacakubiri. Naha rero abanyepolitike bacu bagiye bakomeza iyo nzira. Naho Joshua yavuze ngo ni inzira ya monarchie, ntabwo ari inzira ya monarchie, ari inzira ya colonisation. Aba bakora ibyo colonisation yakoze, gukumira, gutuma abantu badasubira kumva yuko ari Abarundi, ariko ari imigwi yashizweho, batagura no mu butegetsi kubikora. Ibyo byatumye abaje ku butegetsi mu nyuma batatahuye neza la ligne idéologique ya Rwagasore, baca baja mu byo bize mu masegondera, mu maseminari cyangwa ya sida atandukanya Abarundi no mu Rwanda. Niko byabaye. Ibyo rero nibyo dutegereza gutahura kugira ngo dushobore kubaka gushasha imitwe y'Abarundi. Education politique yabivuze Pacifique, no gutahura neza uko inzego zitegereza gutunganywa. Murakoze namwe. Emmanuel Ndereyimana ngira